Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi gene geldik bir FED faiz karar gününe. Ortalıklarda 50 bas puan, 75 bas puan, 100 bas puanlar uçuşmaya başladı gene. 100 bas puan artış olacak, altın gümüş çekecek, mahvolacağız gibi söylemler uçuşuyor ortalarda. Yani şunu söyleyebilirim, olur mu olur. Bu piyasalarda ilk öğrendiğim şey asla asla demeyeceksin. Burada önemli olan iki farklı grup var benim gördüğüm. Bu grupların ne yapması gerektiği. Bu hiç konuşulmuyor piyasada. Herkes bir işte falcılık, yarın ne olacak bunun peşine koşuyor. Ben burada mümkün olduğunca yatırımcıların hangi durumlarda ne yapmaları gerektiğine odaklanarak sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. Burada da 1786 önemli bir destek seviyemiz, bir önceki dibimiz. 1786-1800 aralığında bir çift dip oluşabilir diye uzun zamandır konuşuyoruz. Ancak bu teknik analiz ve tabii özellikle formasyon konusu dediğim gibi bir falcılık ve bakış açısına göre de değişebilen bir olgudur. Dolayısıyla biz burada çift dip görürken bir başkası da burada bir ters çanak görür ve der ki 1786 kırıldığında şu çanağın yüksekliği kadar bir düşüş başlar. Bu da aşağıda 1000 şöyle ölçelim onun tam seviyesini söyleyelim. İşte takribi olarak bu destek bölgesi kırıldığında aşağıda ons altında 1700'lere kadar bir düşüş gelebilir der. Bir başkası burada çift dip görür. Yani bu çok bakış açısına göre değişen bir olgudur. Bizim için burada önemli olan şudur. Hangi vadede yatırım yapıyoruz? Kısa vadeli yatırım yapanlar, trade edenler mutlaka ve mutlaka 1786 altında stop olmalılar. Eğer 1786 altına iner, tekrar piyasa döner 1800'ün üstüne çıkacak olursa, aşağıdan kapattıkları pozisyonlarını 1800'ün üstünde tekrar geri alım yapmalıdır. Orta ve uzun vadeliler için hiçbir problem yoktur. Keşke 1786 kırılsa da şuradan olası bir tuzak ihtimaline kadar ilk alımlarını yapsalar ve bir miktarda tekrar şu destek bölgesine, daha doğrusu şu formasyonun hedef bölgesine 1700'lere kadar düşse, 1700'lerden bir miktar daha alım yapılsa ve şurada güzel bir ortalamayla mevcut portföyünüze daha fazla altın eklemeyi sağlasak. Yani vadenize göre burada yapacağınız farklı adımlar vardır, farklı işlemler vardır. Dolayısıyla orta ve uzun vadeliler için umarım elinizde tabii bir sermayeniz, bir ek alım yapabileceğiniz gücünüz varsa bu çok güzel. Aksi takdirde tabii ki biraz stresli olacaktır. 1786 altındaki hareketlerde orta ve uzun vadeliler 1 ila 3 sene arası tutmayı düşünen yatırımcı için çok güzel bir alım fırsatı verir. Kısa vadeli ve trade eden yatırımcı içinse 1786 altında mutlaka stop olunup 1800'ün üstüne tekrar dönüş görecek olurlarsa da tekrar alım yapabilecekleri bir süreç yaşıyoruz. Dolayısıyla FED 50 bas puan mı yapacak, 100 bas puan mı yapacak? Teknik analiz bilen insan için de aslında çok fazla bir önem taşımıyor. Çünkü ne yaparsa biz ne yapacağız? Bunun planını yapmış durumdayız. Yani FED istediğini yapsın bizim için önemli değil. Biz fiyata odaklanacağız. Fiyat ne yapıyorsa biz nasıl adım atacağız? Bunu zaten teknik analiz bize gösteriyor. Diyelim ki 1786 altına inmeden buradan dönüşler geldi. Orta uzun vadeli ne yapacak? 1874 kırıldığında alım yapacak. Bu da yükseldikçe alım yapan, yani kademe yapan kişi demektir. Düştükçe yapılan şey kademe değildir, paçaldır. Dolayısıyla beklediğimiz düşüşler gelmezse de yükseldikçe, dirençler kırıldıkça alımlar yaparız. Kısa vadeli ve trade edenler de gene dirençler kırıldıkça alım yapar. Ama o kırılan direncin hemen altına mutlaka stop koymalıdır. Zaten günlük paylaşmaya çalıştığım analizlerde de bütün o seviyeleri de sizlerle paylaşıyorum. Hangi seviyenin altına stop konmalı, neresi kırılırsa yükselişler başlar diye.
Bu verdiğim seviyeleri de kullanarak kendinize çok rahat yön belirleyebileceğinizi umuyorum. Uzun lafın kısası, FED ne yapar? Bu bizim için çok da önemli değil. Bahsettiğim seviyeler kırıldıkça uzun vadeliler alım, kısa vadeliler stop. Tekrar geri dönerse kısa vadeliler de alıma geçerek bu süreci değerlendirebilir. Çok da stres olmaya gerek olduğunu düşünmüyorum bu süreçte. Kaldı ki altında tekrar bir dönüş görüyoruz. Aslında bakın şu hareket benim biraz tadımı kaçırır. Yani şu yükseliş devam ederse şu aşağıdaki stoplar kalacak. Burada tam bir çift dip oluşmamış olacak. Dolayısıyla bu biraz sıkıcı olur benim için. Yani şu yükseliş yerine aşağıda 1800-1786'ya doğru düşüşler görmek çok daha memnun ederdi FED açıklamasına kadar. Ama tabii şu an burada bir üçlü mum attı. Bundan sonra da gene FED açıklamasına kadar şurada 3 tane mum oluşacak. O mumlar daha sert satışlarla tekrar bu bölgeye çekebilir. Yani hemen dönüş başladı diye de kısa vade ve trade edenler için hani tekrar hemen işleme girelim diye de bir durum yok. Aman dikkat. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna geçelim. Bakın altın gümüş rasyosunda 85-15 kırılacak olursa yukarıda bir çift tepeye doğru bir yükseliş gelebilir demiştik. Bu da altın ve gümüşte özellikle gümüşte bir çift dip ihtimalini gündeme getirir demiştik. Fakat şu an o yükselişi göremedik. Tekrar döndük. 85-15'e kadar bir düşüş görüyoruz. Bu yani Fed'i sanki 85-15'i çalıştırıp mı karşılayacaklar? Bu aslında tatsız bir durum. Eğer Fed'de 85-15'i kırmayan bir açıklamayla buradan bir dönüş görürsek o zaman açıkçası 88-35'i de geçen bir yükseliş görebiliriz. Bunun da tabii tekrar oturup bir detaylı analizini yapmak gerekir. Altın ve gümüşe yansımalarını tekrar yarın büyük ihtimalle bir detaylı konuşuruz. Ancak tabii FED'den beklenen o şahin açıklamalar gelmeyecek olursa da 85-15'i kırıp burada sert satışların takibini yapacağız. Şimdi gram altına geçmeden bir dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında görüyorsunuz son derece baskılamalı bir süreç yaşanıyor. Şu son tepeyi bir türlü geçemedi. 17.29, 17.29 üstünde kapanışlar görmemiz lazım ki yukarıdaki 17.67, 17.62 bölgesini hedefleyelim. Bu 17.29 kırılmadığı sürece bizim için önemli destek bölgesi 16.36, 16.15 aralığı olacak. Yani 16.15 altında kapanışlar ancak düşüşlerin sertleşebileceğini gösterir. Eğer 17.29 üstünde hareketler görürsek bu 16.15'i yukarıda 16.72 bölgesine çekeceğiz. Dolayısıyla aslında bir sıkıntı yok. Gene kamu bankaları ve Merkez Bankası ile baskılanıp tutulmaya çalışan yani nabzı durmuş gene bakın bir dolar takip ediyoruz. Ancak yönün yukarı olduğu da aşikar. Nisan ayının işte Merkez Bankası verileri çıktı. Bu gene 4,5 milyar dolarlık bir net hata noksan kalemi var. Dolayısıyla hani nasıl tutuyorlar bu doları? İşte böyle tutuyorlar. Yani nereden geldiği bilinmeyen, kaynağı bilinmeyen bir 4,5 milyar dolardan bahsediyoruz. Nisan ayında da şu yatay hareketin nasıl yapıldığı da çıkmış oluyor ortaya. Yani nereye kadar tutacaklar? Ellerindeki para bitene kadar tutmaya çalışacaklar ve bir noktada gene kopacak. Dolayısıyla gram altın için aslında çok da bir sıkıntı yok dolar Türk lirasında. Buradan gram altına geçecek olursak, gram altında da hatırlarsanız şurada bir çanak formasyonumuz vardı. Bunun hedefi 1000 seviyesi dedik. 1000 aynı zamanda bir psikolojik destek veya direnç olarak çalışacak bir bölgedir. Bunun da üstüne attığımızda bakın 3 defa destek olarak çalıştırmış durumda. Şu an onslara gelen alımdan dolayı buradan bir dönüş görüyoruz. Açıkçası burada FED'den çok şahin bir açıklama gelse dahi, bu altını ve gümüşü baskılasa dahi gramlarda yükseliş görürüz. Çünkü bu sefer de dolar Türk lirasının kontrolünün kaybedildiği bir süreç yaşanır. Dolar Türk lirasındaki sert hareketlerden dolayı gram gene yükselmeye devam eder. Onslarda düşüş yaşansa bile. Onsların düşüşü bir miktar dolar Türk lirasının getirisini törpülese de sonuçta gram işte çok daha güvenlidir aslında.
bu etkiyi göreceğiz burada. Ancak tabii son olarak da şunu tekrar hatırlatayım. FED 100 bas puan artış dahi yapsa faizleri çıkartacak 2'ye. Ne demiştik? Diyelim ki 3'e çıkarttı. Hiçbir şey fark etmez. Sonuçta 8.6 enflasyonun olduğu yerde %3 faiz veriyorsan dolarda kalan yatırımcının her yıl %5'lik parasının erimesi anlamına gelecek. Bu nedenle de dolarda kalmaya devam etmeyecek, özellikle borsadan çıkan yatırımcı altın ve gümüşe geçecek. Altın ve gümüşte de yükselişleri eninde sonunda takip etmeye başlayacağız diyelim. Evet, bugünlük de altından bu kadar. Ayrıca bir gümüş videosu da hazırlayacağım. 1-2 saat içerisinde büyük ihtimalle o da yayında olur. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.